Чӑваш Ен культура еткерлӗхӗн сӑваплӑ вырӑнӗсемпе пуян. Вӗсемпе паллашма, чиркӳсемпе мӑнастирсене ҫитсе курма кӑҫал ҫеҫ пирӗн тӑрӑха 45 пин ҫын килнӗ. Туризмӑн ҫак енне малалла аталантарас тӗллевпе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тата Чӑваш митрополин епархийӗсем килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республики 250 ытла чиркӳ тата ҫичӗ мӑнастир пулнипе палӑрса тӑрать. Вӗсен йышӗнче федераци тата регион шайӗнчи культура еткерлӗхне упракан объект чылай. Ҫак сӑваплӑ вырӑнсем тӗрлӗ тӑрӑх ҫыннисене те тыткӑнлаҫҫӗ. Нумайӑшӗ вӗсене ҫитсе курма тата унта хӑйсен тӗнне пӑхӑнса тӗрлӗ йӑла-йӗрке ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑваплӑ вырӑнсем тӑрӑх йӗркелекен ҫул ҫӳрев туризмӑн тӗрлӗ енне аталантарма май панине Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев та асӑнчӗ. Ҫак вырӑнсем тӗн ҫыннисене кӑна мар, ҫӗршывӑн историпе культура еткерлӗхне тӗпчекенсене те кӑсӑклантараҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Ҫирӗплетнӗ килӗшӗве пӑхӑнса республикӑра чиркӳсем ҫӗклес, халӑха ӑс-хакӑл культурипе кӑмӑл-сипет воспитанине парас тата ытти енпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тимлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.